Alseni e ka. Alseni, ko ɗum waɗi? A dartono. A dartono. A dartono. Alseni, ko ɗum waɗi ba? A yaali. A yaali mi armi tawi mo wujjude bantaraaje ɗe. Ko men fotti wo huɗo fuɗata ɗo. Habbito Alseni mi yeto ma. Alseni, Alseni, weeti bi mi yalti ka suudu, mi tawi enno de baaba no piya neene. Neene no weela haa ɓe ronki. Hiɓe wulla ka suudu ɗon heege. Min kadi mi ittaali kooƴe haa wa o leer ɗo Alseni. Alseni, mi anndaa koy kono gerreten ɗum ɗo, mi anndaa. Neene suusata, baaba suusata piigol neene. Ɓe pii neene haa yoni, si naa no min ɗum hara no, baaba suusata piigol neene. Hara no fure waalinoke ka suudu. May, may. Accitayno lan min e o ɗo. Accitayno lan min e kun paykun. Mi wara kun. Selu on paykun. Ɓayaari. Ɓayaari. Ndaari, ndaari bantaraaje ɗen fof lanni. Ndaari bantaraaje ɗen fof lanni. Ala ka suudu. Si naa ɗe bantaraaje ɗo, ko min ñaameten? Accitu kun paykun, ko min fotti wo huɗo fuɗata ɗo. O ari, o ari o ɓoɗi bantaraaje ɗen fof. Mi waray o, ɗa hooli ɗum mi waray mo. Mahin, mahin. Ila wolande mo, ila wolande mo, mara mo ina lan ɗo, mi nami wol. E mara bantara ɗo. Allah walli mo dogi. Allah walli mo dogi. Ndewde ɗo no anini lan. Neene ko, baaba ko nangi neene ko ɓe piide ɓe. A piyo ɓe faɓɓe mahin, si naa no min ɗum hara no, ɗum ɗo no ɗumani ka suudu Alseni. Iɗa jooɗi ɗo kay ɗa piira. Mariama. Naam, Ceerno. Mi nodde fii e yewtude. Fii ko woni kon ka suudu ga. No duwa, si goɗɗo iwi ka golle, o arti ka suudu, o heɓa respect. Ɓe heɓana mo tan kadi. Kono ko ko moni yiide ɗo, alaa lan e welde. Alaa lan e welde hannde, alaa lan welde janngo. Honɗum wonɗo yiide ko alaa welde? Voilà. Voilà, ko ɗon non tigi mi faalne a ya lanndo lan. Mi yahay ɗo, ka ngesa ɗo. Mi yangoroto oji bonni, mi arta ɗo. Tawa ko en piiru. Paykoy koy kadi koy acca sappo ɗi sappinaaɗi, ɓe waltoma soofi non mi haa yona. Jooni non, si ko nii tun aduna woni gerde entre men e koy paykoy. Paykoy koy kara heɓita barki koy. By right, si ukkodiri fii piiro, en ɗiɗo, yo ɓe dogu ɓeya. In case non, si lutti piirugol ɗon, jo hudere ma firtike, ma min tuuba iwi ɗon. Haray ɓe heɓi ɗon, honɗum ɓe heɓi ɗon? Ko barki ɓe heɓi ɗon, kaa ko kuddi? Ko onon haray ko onon woni waɗde ɗum. Haray ko onon huɗi ɓe. Si on iwtii ka golle, on ari onon tigi ɗon anndi si goɗɗum no woodi mi defay. Si on ari on tawi defaaka annde fus alaa ko suudu, maaro alaa to, bantara alaa ga, foññe alaa ga, fus hay jaaberewol. Halla yaltude mi yaha ka suntuure mi ɗaɓɓa jaaberewol mi ara mi sagginana on. Onon on ari tun on yani an e piiro. Onon tigi ɗon anndi paykoy koy no ɗo. So nangi lan piigol ɓe jaɓataa daraade ɗon haa piyo lan. Onon tigi ko onon woni huɗude ɓee ɓiɓɓe. So on ari on tawi defaaka ɗo waawi lan habbaade haa mi ara. Haa so on ari on non e defaama min na defaaka alaa. On tigi ɗon anndi goɗɗum alaa ko suudu. Ɗin non awa walla mi heɓa ko mi ñaama. Mi yaha ko suntuure mi ɗaɓɓa puteewoy maa jaaberoy mi sagginana. Kono onon gaña hara on nangi lan e piiro. Ko onon faalaa huɗude ɓiɓɓe men ɓen. Ɓay ɓe darotaako haa piyon lan. Hiɗon felliti ɗum hay si ko onon. Ko onon tigi woni e waɗde ɗum ɗo. Jooni non ko wonɗaa waɗde ɗo ko ko moƴƴi wonɗaa e waɗde walla naa ko moƴƴi? Jooni non ko onon. No, accu tun. Si paykoy men ko yi'en ɗiɗo ɗen piira ɗo jooni. Ɓe ari ɓe waltike ma ɗon, on soofinii lan. Ɓe heɓay barki. Ɓe heɓataa haray non ko onon. Jooni non, e nder piiro men ngon, si hudere ma iwi ɗon, ma tuuban iwi ɗon. Haray ko onon huɗi ɓe. Haray ko mi huɗi. Ay, ɗon anndi goɗɗum alaa ka suudu. Jooni ko njaggu wonɗon lan hollude. Wonaa njaggu dey. Wonaa njaggu dey. Mi njaggotaako ma. Kono an kadi aanitanay lan. Ko mi woni yaltoowo on ɗaɓɓa. Si mi accii ma ka hewɗo, mi yehii remugol, ɗa anndi non fii remugol welaa fii. Mi rema to e ley naange, ley ndiyan. Mi tiggito, mi ndaara leereji, si tawi leer yonii fii si ñiiri aray, tawa won ɗon ka suudu. A waawata nde pay ko hee ben mon ka ngesa, yehi walto ɗon, mi ma an, yehe ɗaɓɓa non en ko arani definana ɗo fii baaben mooɗon. Hono woni suttinaali ɓe yaadu ngesa, ɓe wowta. Ko hono woni suttinaali ɓe yaadu ngesa. Jooni non haa ɓe njanɗi, kono ɓe jaarata ko ngesa ɓe woowaa yaade. Ko min tun ne'ata? Ko en fof, kono non kono woni wota ɓay ko paykoy gore, kono na he feƴƴu ma en ko ngesa. Hikki non ɓe yeesuti ɗon ɓaawo yan hollon ɓe. Jooni non on hollaali ɓe haa ɓe woni sukaaɓe, ɓe wowta ɗum ɗon. Onon tigi ɗon anndi ɓe waɗa. Goɗɗo o yi'a ko hollaaka. A way. Hannde si paykoy ko a yii ɗo pay ɓiɓɓe yimɓe no dogina otooje waɗa piiji gon ton, barki kin. Si barki jokkaali on ti, wallay ko on ti yaro ko luppeteeɗo. Hiraande soƴƴare ko soofinteeɗo. Min non, si woni ɗo fii en yurmondi tawi on alaa yurminde, ko mi woni ko yangaade ka yaasi mi adda, on wi'i ɗum non ko ça va aller. Donc haray, ɗon heɗa. Ko onon ngol, Ceerno, ɗum ɗo fof ko onon ngol. Ɗum ɗo fof ko onon. Ko onon woni hollude lan mbawdi, ɓay hiɗon waawi mi. Ko ɗum ɗon waɗi, ɓay hiɗon anndi, fus si alaa ko mi jonna on. Jooni non ɗo, ten accu piirgo ko pegge wonɗo.